Hoy es 2 de abril del 17 y les voy a leer El Diablo de Rubén Marín. El Diablo. Yo sé que hay muchas gentes que creen que el diablo no existe. Para ellas no escribo. También hay gentes que no creen en Dios. Para ellas no he escrito nunca. Yo creo en el diablo porque me consta que existe. Lo he sentido siempre con los sentidos superiores a los sentidos de mi ser corporal. Nunca lo he visto, ni olido, ni tocado, ni oído. Pero que conste que todos estos son los recursos más pobres de la naturaleza, un poco ingenuos y bien limitados. El diablo se desaloja en un mundo que no es el mundo vulgar de las cosas tangibles, ideadas para el alcance de la miopía. Más allá del terreno de la ponderación de las cosas, de la balanza, del compás, de la gravedad y del sistema métrico decimal, está la infinitud del pensamiento, del aliento y del sentimiento, y del sueño. La realidad libre y con alas, la realidad de la poesía, la realidad del llanto, la realidad cosmológica, no tienen física ni química, si acaso alquimia. La pequeñez está subordinada al sentido común, insigne creador de todo lo convencional, de todo lo que tiene perímetro y peso específico. La ciencia es la mediocridad en persona, águila con plumas de gallina, gigante con piel de oruga, feto con pujos de león herido. La ciencia es la regla, el cálculo y el gramo, todo en pequeño y bien emasculado. La ciencia es lo que está más cerca, con intestinos y con vibraciones, bajo la lupa siempre, jamás sobre el telescopio. La ciencia tiene fórmulas para todo, pero de nada conoce la clave. Sabe lo que ve, pero ignora lo que está detrás de la vista, así como ignora el dolor porque nunca ha podido pesarlo. No sabe que lo demostrable no es más que un infeliz pedazo de lo arcano, de lo que no tiene espalda. La ciencia niega al diablo porque no ha demostrado su existencia, pero el diablo existe sin demostración. La ciencia es cerebro, humo, cristales y metrónomo de cerebro, pero el cerebro no es causa de las cosas, sino resultado del pensamiento, y por lo tanto no puede explicar. Todos pedimos a gritos la claridad de una explicación sencilla y grandiosa que nos lo explique todo. Y esperamos de rodillas y con las manos tendidas al viento de la miseria. Revuela nuestro pelo flotante en la inmensidad del ser, y nuestros ojos se hunden en el espanto de la interrogación. La razón, que es la ciencia en categoría de profesión, aduce y pontifica que existe aquello que es, aquello que anda, como los vivos, aquello que huele, como los muertos, aquello que cae, como el sonido. La ciencia vive en su casa, casa de latón, con hendiduras de cobre y gusanos debajo de la cama. Lee la luz lastimada del genio jorobado y descifra el pequeño misterio de su alcoba, con la punta de la pluma y en babuchas. Pero no se le ha ocurrido mirar por la ventana. Tiene horror a las mariposas. Yo odio a la ciencia con el mismo rigor con que la ciencia desdeña la fantasía, porque conozco al diablo desde mucho antes de conocer a la ciencia. Esto me gratifica y me fortifica, pues me hace ver que el diablo funciona solo, vuela solo, solo tiene el cordaje de sus velas y se va por el ensueño de un mar morado de 15 dimensiones, empujado por una rosada aura con trasfondo de fantasmagoría. La ciencia, que va a pie y con báculo, todo preguntando, midiéndolo todo, se detiene en la playa, una playa con varias sendas de plata que se juntan en el infinito con un nudo de sombra, mientras la ciencia interroga a la arena y cuenta las conchas con una voz de eructo solemne,
olvida el horizonte, donde flota como ala de gaviota la blanca nave del diablo. Yo conozco al diablo desde mi niñez, desde que tengo uso de razón. ¿De razón, dije? No, de emoción. En mis primeros recuerdos ya está patente el diablo. El primero de mis pensamientos está enredado con el diablo, y tan firmemente y tan íntimamente cruzan su aliento y entrechupan sus sabias mi pensamiento y el diablo, que por eso he creído muchas veces que uno y otro son la misma y una sola cosa. Por eso también me he tenido miedo siempre. Y desde la adolescencia el principal objeto de terror en el mundo para mí he sido yo. Lengua de fuego que me taladraba los oídos a esa edad, brasas en mi piel, dolor en mi carne, torcedura en mis sentidos y quebrazón de alientos. Gritos y gritos en la noche vacía de mi cráneo y un feroz galope de latidos en la jaula del pecho. Era el diablo. Las gentes sensatas dijeron que así son las cosas, que a los 16 años toda la carne es una urgencia, es una llama. Pero no, era el diablo. Yo adiviné que la sensatez es una versión solemne de la hipocresía. Todos doblan la vuelta y yo estaba en un círculo de espaldas, con nudos de manos sobre el trasero, todo pardo, todo inútil, y en sus nucas brotaban furúnculos de estupidez. El diablo quedó conmigo, en cada hueso, en cada gota, en cada célula, y se atravesaba en mi garganta de modo que mi grito y mi angustia se filtraban en la sustancia del maligno. Todo yo estaba fecundado de diablería. Debe entenderse que todo, porque la impregnación era compacta, como de riego, como de sangre, como de infamia. Entonces me resultaba imposible entender quién era yo. Y me resultaba horrible saber qué era yo. Entonces escribí e hice versos y las gentes aplaudían. Yo sabía que era el diablo quien escribía, el diablo quien aplaudía. Nada más sorprendido nunca tanto como la inocente incomprensión de las gentes, siempre incapaces de reconocer al diablo, secreto que yo develé desde muy niño. Me atrevería a asegurar que muchos nacen, viven y mueren, y hasta mueren viejos y no se han dado cuenta de que llevan al diablo dentro. Tarea difícil, ciertamente. Yo he luchado años y años tratando de arrancarme al diablo y con mi piel, con mi carne me he desprendido solamente de telas de diablo. He querido arrancarme los ojos y la laringe con transporte generoso de atrabilis y espanto. He volado por las noches fantasmales de insomnio a través de la entomología. He corrido por el haz de la tierra en desnudez de ideas y de suspiros, buscado la transparencia inmaculada del delirio. He bajado al lomo de lombriz por las arterias de la tierra, rumbo al centro, para ahogar en embrión la linfa del dolor. Y todavía traigo al diablo en mí. Mi lucha contra el diablo empezó con la razón que yo blandía, pretendiendo alcanzar la convicción que es la razón coagulada de su inexistencia. Locura común que solo resulta comparable a la raíz cuadrada de la estupidez científica. Contra las más destiladas de las razones, el diablo tiene la excelsa sin razón de su presencia y de su risa. Contra el mandoble que dispara el mecanismo del cerebro, el diablo opone su forma incorpórea de medusa, donde las espadas hacen chispas de viento en el cuarzo del vacío. A la profunda cogitación de la mejor ordeñada sabiduría, presenta el diablo el polígono espectral del éter, donde no existe nada salvo el diablo. Yo he reído cuando he podido reír del diablo de la Edad Media,
Y también he llorado. He reído porque aquella gente que nos precedió y que entendía y que sentía al diablo lo representaba con tan tierna simplicidad. También he llorado porque nuestro tiempo olvida la existencia del diablo, o finge olvidarlo, o teme olvidarlo, y lo oculta pávidamente en sí, como sus propias vergüenzas, y prefiere llevarlo bajo las enaguas de la cultura, como si no fuera un tósigo, una serpiente con glande y cascabel en la cola. La gente medieval lo vomitaba echándolo a la realidad trashumante del papel, con cuernos y con cola, lo que era honrado y saludable. La gente de hoy prefiere tragárselo y pretende digerirle las pezuñas. Se cose la boca con hilo de hielo y nunca confiesa que existe, y bien que existe. Los recursos del diablo son infinitos y sus facultades de prestidigitación y de transmutación no tienen cabo. Esto me acongoja con el múltiple dolor de 1000 espinas que sufre el que sabe que muchos ignoran lo que debían saber. Yo creo que las gentes hablan y van y vienen y lloran sudor de angustia. Yo veo que andan empeñadas en hallar la punta del misterio que está encubierto por el himen de los orígenes. Yo veo que echan la ceniza de la desesperación en su cabeza y que revuelven sus manos dentro del pecho, queriendo coger el pálpito de la verdad primera. Yo veo cómo golpean la soberbia de sus fuentes en el muro de las lamentaciones, detrás del cual está el enigma elucidado. Oigo cómo rascan en el seno de la tierra y oigo cómo de sus uñas brotan gotas de encendido plomo, y veo que sus pupilas de sangre desaforada viajan en el ectoplasma de su carne y entran por la excavación del sufrimiento, queriendo llegar a la matriz misma del prodigio y ver en sazón la causa del todo. Yo sé que esto es diablura. Yo sé que nada tan suasorio y tan permeable como la insinuante suavidad del maligno trepa, repta, raja y encaja sus licores sutiles entre las fibras del pensamiento y en las coyunturas del arbitrio humano, siempre oscurecido por un vaho verde de original orgullo. Por eso es que me duele la heroica tensión de mis nervios, que cantan alaridos y advertencia en la noche de la confianza. Por eso doy el grito circular de mi admonición. Por eso vaticino con las llagas del martirio de la edad que todo eso es diablura, y llore quien me escuche. En los pliegues horribles del sexo, allí encuadra el nido del diablo. Allí está, quietecito, calladito, dispersa en el viento el polen venenoso de la lujuria. A un solo tiempo, tiempo sin edad, ni reloj, ni meridiano, el diablo es cruel espuela de lasciva y surio de versos, transporte y arrobo del místico y brutal desfogue del obrero. Todo lo es de muchos modos en el polvo de un segundo, todos los colores divorciados del espectro cogidos en un puño y sueltos en la llama sangrante de los dedos. El diablo es matiz en el delirio de la aurora, chispa de oro en el cardumen que traspone el jade de los mares, o nota en la sinfonía delirante de la tormenta, o lasca de sensación en el torrente de las pasiones. Allí está agazapado y verde como el embrión de tragedia, pero la cuenca gusanosa de las calaveras
donde se funde la putrefacción de las viejas vanidades, allí está el diablo, en el final de la carrera. Pero está también bífida la lengua y la cola, en el crisol donde se urden las alas de la ambición, siempre alas musicales. Plumas de colibrí de color vivo y voces de sensontle que susurran en el tímpano caliente del egoísmo una diaria ansia de ser, de poder, de mandar, y el diablo espera el fin de la ruta sentado en la conjugación invertida de un bostezo. Su día llegará, y llegará porque su secreto está en ser sin mostrarse, y en lo incognoscible funda su esencia. Los que van a ligero tras la vanidad y el viento, la melena roja de la ambición, ignoran que corren en el vacío escuálido y suspenso del demonio, y van sin ojos, degollada la luz de la garganta, y en trágica parálisis las manos adelante, queriendo asir señuelos y lampos que no son, y dejando tras sí lo que de veras es. Nada tan horrible como no saber uno qué es, ni qué quiere, ni qué camino lleva. Bien lo sabe Él, que se articula a nosotros, que sobrepone fibra a fibra, glóbulo a glóbulo, con toda su bárbara exactitud de la fisiología, y que en 10.000 momentos suple con su velluda persona nuestro esqueleto de yo, y hace de la ubicuidad un espléndido delito. Y nosotros, ocultos tras la sutura de los párpados, ignoramos y callamos. Yo en verdad nada le reprocho, porque lo conozco. Durante muchos años hemos luchado juntos, uno contra el otro, fundiendo injuria y sudor de encono. 1000 son sus miembros como serpientes trabajadas en materia de insidia, de fuerza o de sed. 1000 sus efugios de llanto, de piel de mujer, de oro sellado, que todos me trabajaron los hinojos, me rompieron los brazos o me pararon la lengua. Saquen siempre la cabeza sobre el oleaje y las burbujas del lodo, y supe hallarlo. Conocí el azufre encendido de sus pupilas, el sonido de sus monedas, la tersura de su piel, fragante y linda, y hallé madero que coger en el tráfago heroico de su maldad oscura. Siempre hubo aurora que duró los bordes de las alas y convirtió la sangre de la noche en plumas tranquilas de gaviota. Lloro por los que no supieron conocerlo y van cogidos en los vuelos de su capa de ensueño. No sé si para ellos habrá también de volverse espuma de arrepentimiento o flecha de fuga. No lo sé. Fulgencias marmóreas, embelecos de gloria, cargadas talegas de riqueza a la espalda que doblan el espinacio hacia el sepulcro. Todo eso está traspasado por el aliento germinal de la sombra y por los dedos del diablo, múltiples dedos que arrancan sinfonía de espanto de las cuerdas del arpa hexagonal como tela de araña, que es el misterio. Ansia inaudita siempre que nos taladra el pecho con un laberinto embrujado de deseos. Siempre desear, siempre querer, siempre delante de los ojos una llama que baila epilepsias de invitación y de angustia. Allá vamos, allá corriendo dejando en los cardos los talones, jirones de dedos en las peñas y ojos disueltos en el fervor del delito. Y nadie para,
Todos se arrastran mascando el trapo de la lengua, sin uñas, sin dientes y sin amparo, y sobre todos pasa babeante el tropel de ambiciones. Es imposible, en verdad, no ver al diablo entre todos. No hay una luz en el vasto horizonte de tormentas, ni una roca en el piélago bravo de las olas. Se debaten todos al huracán de las dudas que fustiga su espalda, y todos gritan, pero nadie escucha. Se tapan los ojos, pero enseñan su maldad, porque es maldad hurgar el sentido de lo arcano cuando cabe la sencillez en el milímetro de las pupilas. Todos van al hombre, porque dicen que el destino del hombre es el hombre, que está en el centro de una espiral de luz amarga como la aurora boreal de un escalofrío. Demente el pensamiento se golpea en la jaula del inútil Prometeo, que lleva en el vientre un buitre de oro. Ya han hecho la autopsia del hombre y han visto sus tripas al trasluz del aire. Se vuela el buitre y queda la dóñiga de la carne hedionda. Aplican el microscopio y no ven al diablo, porque el microscopio es el diablo, diablo de vidrio y de latón que sabe ver una célula y desconoce la lasciva o la envidia, que son transparencias de perjurio. No es verdad que el sentido gástrico de las cosas resuelva la maraña del misterio. No es verdad que se pueda llegar al subterráneo por una escalera de horror trenzada con tesis y fabulaciones. No es verdad que la realidad exista solo con definirla, señalarle linderos, inscribirla en el registro público de la propiedad y firmarla con saliva de pensamiento. No todo esto son efugios del diablo que gusta de inventar cifras y metas para los que gustan de conocer limitaciones y creen que la piel encierra al hombre. Para ellos, para los que creen que el hombre sale de la tierra y vuelve a la tierra y están ahogados por la soberbia de un círculo inventado. Para ellos, para los que creen en la materia, que la materia no es más que la materia nacida de sí misma y se avergüenzan en pequeño de lo mayúsculo del deliquio. Para ellos, para los que están hechos ordes de tinta que destila manchones de teoría y juzgan al universo a la medida de su sarna. Para ellos, que leen muchos libros y no lloran nunca, que tienen la cabeza alzada a la altura del orgullo, que se miran con fruición las patas y nunca ven el firmamento, que creen en la pequeñez porque no conocen la inmensidad. Para ellos escribo esto, que el diablo los tiene cogidos por la cola y los escupo. Ahora tengo un jardín y cultivo 12 rosales. Dedico a la jardinería todo el tiempo que perdí en la filosofía. Mi piel es pellejo de la historia que acaba. La carne está cansada y el pensamiento se muerde mucho menos. Ya no hay sangre en mis venas, bebidas todas de vampiros. Soy acérico de cicatrices, copa quebrada, seca raíz. Aún está conmigo el diablo, pero lo conozco y sé que se va. De la crucifixión me he levantado a la jardinería. Cultivo 12 rosales. Todo lo he aprendido de pronto con el germinar de una rosa. El último sol se está poniendo. Por estas páginas anda suelto y coseando el diablo. No importa. Sé que detrás de la noche, muy atrás, Dios espera. Se fue el diablo de Rubén Marín por Manuel González.